Baju rayo polisi, iyo baju dinas. Net, yo, Net. Assalamualaikum, Net. Salam. Duduak, sini. Siap, Net. Serius bana, Net? Iyo, ado karajo stes dia. Siap. Dari ma tadi? Ibadah, Net. Oh, iyo. Dari rumah sajo. Di ruangan, Net. Tidur adalah bagian dari ibadah. Ya, betul, Net. Tapi kebetulan mah Sidi. Siap, Net. Kebetulan bana lo Sidi, makonyo dari tadi lah tapikia-pikia jo Sidi mah, ka maimbau Sidi rencana. Apo cara, Net? Sabanta lai kan rayo. Oh, iyo, iyo, iyo. Jadi, kanai rencana ka maajak Sidi mah. Ka ma, Net? Mambali baju. Bali baju. Baju rayo kecek urang. Baju rayo. Baju rayo, yo. Ah, paling model tahun patang. Sidi, tahun patang ka tahun patang, so, urang ko satiap saat tu ado parubahan. Model tu nampak dek awaknyo. Nah, jadi kanai ingin manunjuakan lo bentuk perhatian kanai ka anggota kanai. Kanai caliak salamo ko Sidi karajo lai rancak. Alhamdulillah, ini, ya. Jadi ado niat kanai. Jadi, pai wak ka kadai, kito bali baju di situ lah. Kadai nasi, Net? Kadai baju lah. Serius lah, jan bagarah yo lah. Serius. Ya, sebelum-sebelum udah itu aja yo. Indak ko. Jadilah, sah. Ya, tentang ngabuburit, Net, nak? Ah, betul. Tentang ka babuko lo, Net. Ah, pai lai. Siap. Kajo kadai lah salasai? Alah, lah salasai lo. Disimpan, Net. Sabuk pakaian, Net. Oh, iyo. Oh, iyo, lupo. Awak yang manegakkan aturan, awak yang lupo. Nah, barasiah. Efek puaso. Puaso. Siap. Yang tadi tu puaso lo kecek, Net. Tapi bibia basah. Bibia basah. Ka ma, Net, arahnyo, Net? Arahnyo ka jawi-jawi. Ah, sini, sini, sini. Ko sini. Ka ma, Net? Wah. Iko, Grand Levi's ko, Net. Ah, iyo ko. Kopi Clothing. Kawan kanai mah. Cari dah. Oh, cari karajo. Ini rencana caliak-caliak baju. Kalau ado yang katuju. Ah, jadi, dah caliak-caliak lah, dah. Ado baju koko, ado kaus ika, celana, dah, kemeja. Banyak. Lengkap sih, kalau. Banyak. 501, Mas. 501. 501, ya. Iya, 501. 501. 501. Urang kampuang di bawah. Sabanyak tu kadai di Pariaman. Ka situ kan di bawah, ya? Kadai memang banyak di Pariaman sini. Iya. Tapi kadai yang bahannyo bagus, hargo maninggang, pelayannyo ramah-ramah. Pada Sidi ndak usah banyak tanyo, kini cari se baju yang ma katuju Sidi. Tapi iyo, memang lah. Iyo. Pilih ya. Ini yang iya lah. Oh, Net, gagah, Net. Cek kanai tak? Gagah tak? Cek kanai. Oh, yang ngetes aja. Tu untuak awak lah. Kami pilih dulu surang. Ambiak ya, Net. Yang ma rancak Sidi lah. Bukan, Net. Kamu mana, Net? Foto ketek-ketek dulu, bali baju rayo duo, Net. Rayo partamo, rayo kaduo, Net. Cuci tu, bisuak tu ndak bagi baju rayo, alah ado, Net. Cuci se tu, cuci cocok. Samo nampak, Net. Jadinya. Baju koko ni, tu solat. Iyo, kecil ni. Duo. Nah, iko aja ni. Iko aja dah. Makan ni, bayar. Ah, jadi. Baju jo dah. Hah? Emang ado yang lain? Di siko ado, kami ado menyediakan dompet, ado ikat pinggang dah, ado topi. Lengkap-lengkap lah, dah. Sarawa ketek ni ado ni. Ah, ado. Etong siko je. Jadi. Oh, banyak jadi. Bisa bautang. Indak malayani utang dah lah. Utang. Kok ndak ka nasi Bu Nora dulu ni. Alhamdulillah. Net. Ah, jadi. Ka babuko santa lai, Net. Oh, iyo. Ah. Kolak, Net, kolak. Caliak, caliak, caliak. Sabuah. Caliak. Di ma urang ado bali sih? Ah, di simpang tu ka kecek urang lamak, Net. Ah, iyo. Itu, Net. Deh, deh. Baranti situ, deh. Ah, deh, siap. Ah. Bos. Oh, bali dulu, Net, deh. Ado. Capek, deh. Deh. Deh, Net. Pakai itu sidi dulu. Ganti cubolah. Tak ado sejarah polisi ko pakai-pakai baju rayo doh. Ah, mano? Beko tangah jampuik, dibuahnyo dulu. Oh. Buahnyo lah masak. Tu ka siko lo ko liak. Dakek, beko ambiak sadang. Tanang deh, oh, ambiak siko. Ini ka ruangan. Ado siap. Wah, cubo lo, Net. Cubo lah, uji sidi. Makasih, Net. Iyo, iyo. Ye, baru. Samo jo taun patang kiro eh. Aduh, kau. Aduh, kami semua. Panik! Wow. Barasiah tu eh. Mantap. Ah. Panik. Apo? Itu kan yang awak pilih, Nik. Itu? Masa iko taruih, Nik? Oh. Itu awak pilih, Nik. Duduak sidi dulu lah. Duduak dulu. Tadi Kanit mambawa sidi tadi ka toko baju untuak mamiliah baju yang rancak-rancak, yang pas gitu. Bukan untuak sidi. Eh, manga awak dibawa? Sidi kan polisi. Kalau ari rayo, lebaran tu, baju rayo polisi, iyo baju dinas. Masih di lai? Baliak lah, kecewa, Kanit. Tu duo dapek, Kanit.